Herkese selamlar. Bugün sizinle birlikte ben Poppy adında bir varlık gördüm. Bunun hakkında məlumatlar var. Aşağıdan kanalıma abone olup like atıp mənə yorum yazsanız mən sevinirmiş olarsınız. Bunu deyirlər ki fake. Bunu Baturay anarışmı yazıb. İlk baxın diqqətlə. Sizə göstərəcəm hamısını. Are you watching me? Or Baxın dodağına. do you feel the way I feel? Yaşıllaşır. Yaşıllaşır. Are you watching me? Or are you listening? Bu niye belə olur? Garip bir, How much do you garibə love bir şey. Puppy? I'm Puppy. What the fuck? Hello Puppy. Say it again. Bu niye belə olur? Baxırız. Yüzümün rengi değişti. Neden? Siktir lan. Harbiden rujunun rengi değişti. Oha! Neyse başka bir geçelim. Gerçekten. Mesela şuna bak ya. Bir videosuna bakalım. Enes Batur'un da bir videosu var böyle. Ne? Bu da. Ben Enes. Ben Enes. Ben Enes. Ben Enes. Ben Enes. Ben Enes. Bez kabağı veririm. Diyorlar. Hadi lan. Bundan çektim. Reklamı seçtim. Tamam, videoya başlıyoruz. Geri zekalı bir video görmedim. Size korkunç gelmiş olabilir bu. Yani bu kız. Size korkunç gelmesinin sebebi arkadaş sizi karanlığa sürükleyen bir müzik olmalı. Bir de kıza bu müziği dinleyerek bak bakalım gerçekten korkacak mısın? Gece paralısı son model arabası bitmiyor merhabası taş gibi manitası akıyorlar aleme janti kankası bize gene kezban tribi de cabası viskisi vodkası cappuccino tayfası Tamam, başka videolarına bakalım bak. İlk videosunu merak ediyorum. Bu kız ilk ne attı YouTube onu çok merak ediyorum. I'm Poppy. Bakalım I'm Poppy neymiş? Evet, bu da kızın ilk videosu. Bakalım neymiş? Ben Poppy'yim diyor sürekli. Sen Poppy değilsin. Vay göte bak. Götü çok yukarıda kızın. Neren Poppy? Benim like'ımı geçemezsin bile Instagram'da. Salak. Bakalım Instagram'da kaç like'ı var. 400 bin takipçisi var. 5000 like alıyor. Ha benden daha az. Poppy falan değil gerizekalı. Lan Poppy. Sus. Yeter artık. Anam Poppy. Anam Poppy yeter. Video 10 dakika, ben daha 30 saniye dinleyebildim. Bakalım 5. dakikada ne varmış. Bir 30 saniyelik çekmişler, sonra hep arka arkaya koydukları için Aren't many things I like. They know who she is. daha güzel olacak bak. Tekeri atan kopmalı kaç. Ne diyor? Neden? Müzik çok sinir bozucu bak. Arkadaşlar şimdi benim koyacağım müzikle danslarını izleyin, daha güzel olacak bak. Mesele çakal olmakta değil yeğen. Asıl mesele çakallarla dans edebilmekte. Adana, Adana, Adana merkez patlıyor herkes. Tekeri at. Yaratığıyla dans. Neden? Müzik çok sinir bozucu bak. Arkadaşlar şimdi benim koyacağım müzikle danslarını izleyin, daha güzel olacak bak. Mesele çakal olmakta değil yeğen. Asıl mesele çakallarla dans edebilmekte.
Adana merkez patlıyor herkes. Şekeri atan kopmalı kaçıyor son ses. Bugü vallahi hadi bu civarımız enfes. Boş kafayla yaptın lan ses kes. Adana merkez patlıyor herkes. Şekeri atan kopmalı kaçıyor son ses. Bugü vallahi hadi bu civarımız enfes. Boş kafayla yaptın lan ses kes. Ramo armanız hadi çöz bize bomba. Tekine torbacıya veririz sonra. Bu işte öyle olmuyor. Torbacıya veririz sorba. Bir de şöyle video yapmışlar. Gençler Poppy'nin videolarına tepki vermişler. Bakın ve Poppy o tepki verdikleri videoya tepki vermiş. Ve bu videoda da böyle çok sakin bir kız. Yani hanımcık. Onların izlediği videoda söylediği şeylerin aynısını söylüyor bak. If we have a like button, why don't we have a like button? Why? I'm uploading a video to YouTube. That's just... Kız videodakiyle aynı zamanda konuşuyor. Tamam. Bu korkunç gözükebilir size. Poppy Computer Boy diye bir şarkı yapmış. Bakalım neymiş bu. I'm in love with my favorite toy. Can't go a day without computer boy. Tamam şarkı güzel ama ben bu şarkıyı tercih ederim. Ramo armanız hadi çöz bize bomba. Tekine torbacıya veririz sonra. O işler öyle olmuyor. Tamam şimdi bu kızın sıra dışı böyle korkunçumsu bir YouTube kanalı olduğunu anladık bu kızın. Fakat insanlar neden bu kızdan korkmaya başladı? Bunun cevabını YouTube'da Nigma diye bir kanal açıklamış. Illuminati'nin kızı psikopat Poppy ifşa diye bir video hazırlamış. Onun da eline sağlık diyoruz buradan bakalım. Şarkı ilk bakışta size normal gelecek. Dinleyelim birazcık. Yeni dünyama hoş geldiniz. Ben sizin internet kızınızım. İnternetin açtığında göreceksin. Herkes mutlu olacak falan salak sözleri var. Ben senin teknolojini seviyorum. Onu benim için açar mısın ben bilmiyorum. Gelecek çok güzel. Güzel bir harmoni içinde yaşa. Tamam bu şarkı size normal geldi ama şu kısımda bir terslik var bakın. Illuminati kısmında, robotlu Illuminati kısmında. Tamam peki bu kısımda gerçekten ne var? Bu kısımda ne olduğundan Nigma isimli bir kanal göstermiş bakalım. Şimdi şarkıyı durduralım. Bakın ben size çevireceğim. Bak başlıyorum. Geriye doğru dinleyelim. İnsan yerim. Illuminati. Beni takip et. Kamera yazan yerde. Veya öl. Video yazan yerde de bunu diyor. Veya öl. Beni takip et veya öl. Kurtar beni. Şeytan çağırmak. Hayır satan. Beni takip et ya da ölü ol. Kurtar beni. Yaşa şeytan. Yaşa şeytan, hayır satan, şeytan çağırmak öyle bir şey. Bunun dışında bir şey daha var internet sitesinde. Poppy'nin internet sitesine girelim. Bu da Poppy'nin internet sitesi. Tamam biraz dalga geçmeyelim belki gece gelip beni öldürecek korkuyorum. Ay Poppy! Bu kıyafetlerin hepsi satılık yani şu giydiği kıyafetlerin hepsi satılıkta vardır. Bak değişik değişik kıyafetler giyiyor ve bunları insanlar satın alıyor. Reklam aslında bunlar. Tamam bu sayfayı öyle denetli yapıyoruz ve çok garip bir şey çıkıyor. Kıyafetler giyiyor ve bunları insanlar satın alıyor. 3:36 3:36 saati ne demek? Şimdi onu öğrenmeye gidelim. Hepsi reklam aslında. Tamam bu sayfayı öyle denetli yapıyoruz ve karşımıza çok garip bir şey çıkıyor. Sayfayı öyle denetli yaptığımızda bak senin kodlarında sürekli I am Poppy 3:36 Ben aslında tamam çalışacak bakalım. Şurada en altta değişik bir simge var. PP, Poppy'nin P'si herhalde. Bir de F herhalde. PF bilmiyorum değişik bir şey. Fakat en üstte çıktığımızda senin kodlarında gördüğünüz gibi bir Illuminati simgesi var. Illuminati. İşte burada bir simge var. Harflerden şeylerden bir simge yapmışlar. Poppy her şeyi biliyor yazmışlar altına da. Fakat
tam alamamışlar. Simetri bozukluğu var. Lanet olsun. Site kodlayıcısına söylüyorum. Mobilyasını bir tık geri al, tam ortada olsun. Sinirim bozuluyor. Tamam, bir farklı bir şey de var. Bu da markalarla ilgili. Marka kötüleme yapmıyorum fakat öyle kullanılmış. Doritos ve Monster içeceğiyle ilgili. Doritos. Monster Energy. Bu mənası 666 yani dünya dilində Çin nömrəsidir, şeytan nömrəsidir. Tamam, şimdi durduralım. Monster Enerji drinkini gösteriyor, içeceği. Filmi de var, güzel. Burada neyi göstermek istiyor onu söyleyelim. İbrani alfabesinde Monster simgesi 6 numaralı harfe denk geliyor. 6 numara. Ve 666'da dünya genelinde şeytan ifade. O yüzden Monster içeriğini böyle tuttuğunu söylüyorlar. Şuradaki duruşa bakın. Doritos kenar şeklinde olduğu için Illuminati. Illuminati. Illuminati simgesi yaptığında anlayabiliriz. Kız çok manyak, çok manyak. Bir tane şarkı klibi var Poppy'nin. Oturduğu yerde çok değişik bir şey yapmış. Bunu da Nigma ortaya çıkarmış, bakalım. Andaki resme bak. Arka planda bir piramit. Ve göz iyidir ve Bu çok güzel açık şekilde durmuş. itaat ettikleri şeytanın kendisi. Cidden Poppy çok korkunç bir kız. Nigma da bunu çok güzel açıklamış videosunda. Onun videosunda daha detaylı öğrenebilirsiniz. Ben sadece bu videoda dalga geçiyorum Poppy'yle. Yani ne bileyim, şimdi benim için Poppy'nin ne olduğunu size açıklayacağım. Bu benim görüşüm. Ben %100 doğru, %90'da doğru bence. Poppy %99 bence bir internet PR çalışmasıdır. İnternet PR çalışması nedir? Her şey bilerek hazırlanmış, para için yapılmış bir şey. Ve gerçekten işe yaradığı da ortada. Bakar mısınız izlenmelerine? 400 bin, 600 bin, 300 bin, 300 bin, 130 milyon izlenmeye Merhaba arkadaşlar, ben Ama bir mesaj geldi arkadaşlar. Çok şaşırıyorum. Şu an ne diyeceğimi de bilemiyorum. Tam Herkese merhaba. Son günlerin YouTube'da en çok tartışılan konusu Poppy ve Illuminati ilişkisi. Bu masum görünümlü kız, dünyayı kontrol eden gizli bir örgütün beyni yıkanmış bir kölesi mi, yoksa reklam amaçlı yaratılmış bir troll mü? Bugün sizler için Poppy hakkındaki 6 kafa karıştırıcı bilgiyi inceliyoruz. Başlamadan kısacık bir hatırlatma. Eğer videoyu severseniz beğen tuşuna basabilir ve yeni videolardan haberdar olmak için abone olabilirsiniz. Başlıyoruz. 6 numara. Poppy aslında kim? Gerçek adı Maria Rose Pereira olan Amerikalı bir şarkıcıdır. Yaşı hakkında net bir bilgi olmamakla birlikte bazı kaynaklar 20-22 yaş arası olduğunu söylüyor. Baterist olan babası sayesinde küçük yaşta müzik yapmaya başlamıştır. Amerika'da birçok yarışmaya ve müzik etkinliklerine katılmış ama istediği başarıyı elde edemeyince şansını Kaliforniya'da denemeye karar vermiştir. Şimdi de biraz Poppy'nin şu anki menajerinden bahsedelim. Gerçek adı Corey Mixter, sahne adıyla Titanic Sinclair. Ki bu ismi YouTube sayfasına göre kendisinin de aynı tarzda garip bir kanalı var. Bu adam Poppy ile tanışmadan önce yine Poppy'nin şu an YouTube kanalında yaptığı tarzdaki videoları şarkıcı ve oyuncu olan Britney Sheets ile çekiyordu. Onun da sahne adı Mars Argo idi. Ama bu kadınla yaptığı korkunçlu ve gizemli videolar tutmadı. İşte tam da bu sırada Kaliforniya'ya yeni taşınmış ve şöhret arayan Moria ile tanıştı. Yani namı diğer Poppy. Bir önceki projesinde denediği korkunç, ürkünç ve gizemli konseptteki videoları bir de Poppy ile denemeye karar verdi. Çünkü zeki bir adamdı. Bu konseptin tutacağını biliyordu. Gizemli ve korkutucu şeyler dikkat çekerdi. Ve hepimizin bildiği üzere sonunda da başarılı oldu. 5 numara. Poppy ve Illuminati işbirliği. Poppy projesi ünlü olmuş ve adı dünyanın en güçlü gizli örgütü olduğuna inanılan Illuminati ile anılmaya başlamıştı. Bu para demekti.
ve para getiren bir konseptiniz varsa bunu daha da büyütmeniz gerekiyor. Menajer, yönetmen, hocası artık neyse Corey yani Titanic Sinclair de böyle yaptı. Poppy'nin kanalı günden güne değişti ve içerikler şeytan imgeleri, Illuminati sembolleriyle dolmaya başladı. Çünkü ilgi çeken şey buydu. Beyaz bir fon önünde duran, sarı saçlı, donuk bakışlı bir kadın figürü en baştan beri kanalın konseptiydi. İlk başlarda dalga geçtikleri belli oluyordu çünkü Poppy yaptığı saçma hareketler yüzünden kendini tutamayıp gülmeye başlıyordu. Hatta video sonlarında kahkaha atıyor ve bu bölümler edit yapılırken kaldırılmıyordu. Çünkü her şey bir şakadan ibaretti. Ama sonradan baktılar bu Illuminati komplo teorileri alevlendi, onlar da verdiler oldu. Örneğin Poppy'nin ilk videosuna bakalım. Bu video yaklaşık 1 dakika boyunca pamuk şeker yemesi gerekiyor ama ara sıra gülmesine engel olamıyor. Kendini tutamıyor ve gülmeye başlıyor. Yani adamlar çekimi yapıp evlerine gidiyor, bugün de interneti iyi trolledik diye gülüyorlar. Sonra ilk başta YouTube, ardından da geri kalan tüm internet bir delinin kuyuya attığı taşı çıkartmaya çalışıyor. Endişelenmez miydin? 4 numara, Illuminati sembolleri. Arkadaşlar, Illuminati diye bir güç var yok mu bilemeyiz. Sizin bizim gibi basit düzey internet kullanıcıları Google kullanarak böyle bir bilgiye ulaşamaz. Bu noktada yapılan her yorum komplo teorisinden ibarettir. Ama diyelim ki Illuminati adında ses dalgalarıyla beyin yıkayan, müzik yoluyla insanlara bilinçaltı mesajlar veren ve dünyayı yöneten gizli bir örgüt var. You will do anything Poppy says. Ve bu örgüt işi gücü bırakıyor, Poppy ve menajeri Titanic ile uğraşmaya başlıyor. Poppy bu baskıdan yoruluyor ve bir videosunda diyor ki onlar kontrolü ele geçirdiler. Ve o koskoca örgüt bu videonun YouTube kanalında yayınlanmasına izin veriyor. Bir nasıl David'den önce. Bunu bir de ciddiye alanlar var. Ama bitmedi. Daha da komiği var. Şu meşhur yeşil üçgen var ya hani üstünde göz işareti olan güya Illuminati sembolü. Onu kullandıkları yere bakalım bir de. Poppy'nin menajeri Titanic Sinclair'in web sayfasına gittiğinizde mouse işaretçinizin bir üçgene dönüştüğünü göreceksiniz. Ne kadar da korkunç değil mi? Koskoca gizli örgüt çıkmış, fare işaretçisine üçgen göz yapmış. Wow, ne kadar da güçlüler. Sonra Poppy'nin web sayfasına gidiyoruz. Poppy burada videolarındaki bütün ikonik figürleri satıyor. Yeşil yapraklı saksı bitkisinin yaka iğnesi, güya Illuminati'ye bağlılık sembolü üçgen içinde P harfli yüzük. Çin'de 1000 tanesi 0.01 dolara ürettirilmiş ucuz metal bu arada. Ama sorsan anlamı çok bilinçaltı, çok Illuminati. Sonra Poppy şapkası, Poppy tişörtü. Derken internetten bir tık daha fazla anlayanlar web sayfasının kaynağını görüntülediklerinde karşılarına o korku geliyor. Her şeyi gören göz sembolü. Belli ki şaka yapmaya çalışmışlar ama komik bile olmamış. 3. sınıf forumlardaki imza süslemelerine benzemiş. Neyse, internet örgüttür, bilinçaltıdır diye birbirini yesin, sen parayı götür Poppy. 3 numara, bilinçaltı mesajları. İlk başlarda korkunçtu ve ilginçti. Ama internetin yaygınlaşmasıyla koca bir şakaya dönüşen Illuminati teorisi artık bir troll başka bir şey değil. Birçok sanatçı, müzisyen ve film yapımcısı tarafından sırf dikkat çekmek için bilinçli olarak kullanılıyor. Poppy'nin de bağlı olduğu Interscope ve Universal müzik şirketleri bu trollün ekmeğini en çok yiyenlerden. Yıllarca kliplerinde Illuminati temalı görseller kullanarak popülerliğini korumuş birçok sanatçı üyesinde bulunduruyor. Bunlar Lady Gaga, Lana Del Rey, Madonna, Eminem, Ellie Goulding ve daha birçoğu. Bu grubun en yeni üyesi de Poppy. Poppy ve Illuminati ilişkisi ilk olarak yabancı bir YouTube kanalı olan Film Theory tarafından 24 Ocak 2017 tarihinde incelendi. 6 ay sonra da konu nihayet Türk YouTuber'lar tarafından ilgi gördü ve şu an Poppy Türkiye YouTube'undaki trend konulardan biri. 2. Şarkıları tersten dinleme. Poppy sırf üçgen Illuminati sembolü diye eline Doritos Taco alıyor ve gözüne falan tutuyor.
Sonra şeytan kılığında bir adam sapıkça muz yiyor. Monster enerji içeceğinin üzerindeki M sembolü diye eline Doritos taco alıyor ve gözüne falan tutuyor. Sonra şeytan kılığında bir adam sapıkça muz yiyor. Monster enerji içeceğinin üzerindeki M harfinden eline Doritos taco alıyor ve gözüne falan tutuyor. Sonra şeytan kılığında bir adam sapıkça muz yiyor. Monster enerji içeceğinin üzerindeki M harfinden yola çıkıp şeytanın sayısı atfedilen 666'ya ulaşılıyor. Müzikler tersten dinlenip ardında gizli mesajlar olduğu ortaya çıkartılıyor. Evet, Poppy bunu bilinçli yapıyor ve aslında gizlemediği, hatta gözümüze soktuğu sembolleri komplo teoricileri çıkıp buldum diye ortada dolanıyorlar. Bunu biraz zorlasak hepimiz bulabiliriz arkadaşlar. Bakın, mesela şu şarkıyı tersten dinleyelim, ne anlamlar çıkacak? Örnekte gördüğünüz gibi, yani şimdi bu Urfalı Delalım türküsü de bir Illuminati mesajı mı? Bizi ölüme mi sürüklemeye çalışıyor? Sizce de bu çok saçma değil mi? Bir numara. Peki biz bu Bir listeyi nesələ qədər neden sonra altı sizinlə geri qayıdacağım. Dostlar geri qayıtdım. Fikirləşəm ki Illuminati düzdür yoxsa səhvdir, ona başa düşmürəm. maddeli yaptık? Çünkü Illuminati bizim de beynimizi yıkadı. Ondan başka bir şey Bir göremedik. dəqiqədən sonra mən geri qayıtıram, bir şey araşdıracağım. Bunu sizinle de paylaşmak istiyoruz. Listemiz 6 maddeli. Çünkü 6 sayısı kilit bir sayı. Şöyle ki, Poppy videolarında ve internet sayfasında hep bir cümleyi tekrar ediyor. I love internet. Yani interneti seviyorum. Şimdi çözümlemeye başlayalım. İnternet nedir? W harfi nedir? İbranice'de var harfi. Yani 6 rakamı. Bu durumda www nedir? 666. 666 neyi sembolize eder? Şeytan. Illuminati confirmed. Gördüğünüz üzere Poppy, büyük müzik firmaları tarafından desteklenen bir şarkıcı ve YouTube kanalıdır. Ve kanalında Dostlar məni qorxutmuşdu. Keşke baxmazdım belə. yaptığı her şey Bildirəm mən bəsirdi. Siz aşağıdan kanalıma abone olun. ve senaryo dahilinde üretilmiş, eğlence ve dikkat çekme amaçlı içeriklerdir. İçeriklerin temeli teknolojinin köleliğin, uzaylılar ve Illuminati üzerine kuruludur. Eğer Illuminati diye bir örgüt varsa da şu an bize yaptığı en büyük kötülük zihinlerimizi ülkemizdeki, evimizdeki, mahallemizdeki sorunlardan uzaklaştırıp anlamsız sembol tartışmalarının içine çekerek vaktimizi boşa harcamamızı sağlamaktır. Listemiz bugünlük bu kadar. Poppy hakkında ne düşündüğünüzü yorumlarda bizimle paylaşın. Yaxşı. Da bəsdir. İndi dostlar bir videoya da baxmaq istəyirəm. Kızım burnu qan axır, bu cadan da burnu qan axır. Belgo Türk, ha. Belgo Türk. Belgo. Ne? Belgo Türk. Burnu kanıyor bakalım. Merhaba arkadaşlar, ben Bunu sakın atmak istemiyorum. zorlanıyorum. Poppy Biraz daha. Poppy diye bir mesaj attı. O mesajda bana cevap yazmışlar. O yorumları silmiş. Dünkü videoyu yükledi. Bugün de size videoları Video izleyelim olacak. hepsini izlemeyeceğiz. Burada açayım. İyi dinleyin. Evet, şapır şapırdarak yiyor. Ve iyi dinlerseniz kamerayı çeken kişi herhalde gülüyor. Poppy de gülüyor. Evet, bakın. İyi bakarsanız ilk videosunda biraz gülüyor. Bakın şu an gülmeye başlıyor. Biraz da şapırdatıyor tabi.
Evet, şu an şekeri bitirdi. Yedi hepsi ve gülümseyecek. Yani şimdiki videolarından bayağı bir farklı. Şimdiki videoları daha kaliteli. Bakın şu an gülüyor ve tamamen gülüyor yani. Evet, videosu burada bitti arkadaşlar. Tamamen kendini bıraktı, güldü. Herhalde yani kamera arkasında olan ve kendisi de gülüyor, abisi de gülüyor. İlk videosu biraz şey olmuş yani. Nasıl desem? 36. 36. Oh no. İlk videosu anlayacağınız gibi biraz abisi de gülüyor. İlk videosu biraz şey olmuş yani. Nasıl desem? 36. 36. Oh no. İlk videosu anlayacağınız gibi biraz ciddi olmamış. Gülümsüyor. Yani böyle videoları görse insanlar kız gülümsüyor. Illuminati'den falan değil diyecek. Geçecek yanından. Ciddi olmayacak. Ama zamanla görüyorsunuz. Şimdiki videolarına bakarsanız hiç gülümsemiyor. Daha bir ciddi. Ses olsun, kamera kalitesi olsun. Her şey değişti. İkinci videosu da arkadaşlar. Burada kız röportaj yapıyor. Kimle röportaj yapıyor? Bir mankenle. Evet, bir You're having me on this internet broadcast. Does everyone want to be just like you? I often wonder that myself. I don't know why everyone wants resmen to be so mankenle sohbet ediyor, röportaj ediyor. just the way they are. Bakın. What inspires you as an artist? What an interesting and remarkable İşte sanatından konuşacak falan. What's that like? Los Angeles'ta yaşıyormuş bu arada Poppy. True, but there's a great lack of petrichor here. When can we expect to hear new music from you? I'm so excited about my Arkadaşlar bu neydi? Gülüşler neydi? Bir daha izlememiz lazım. Gülüşler, sahte gülüşler. There's a great Bakın. lack of petrichor Bakın. Tamam. Evet arkadaşlar, bilmiyorum ne düşünüyorsunuz fakat çok garip bir yani yerlerden başlamış ve yükselmiş bir acayip şeyler yapıyor bu kız ya. Cidden beni korkutuyor ve ben dün bir hata yaptığımı düşünüyorum. Kanalıma seni seviyorum yazmamalıydım. Bilmiyorum aklımdan ne geçti de görmeyenler de izleyebilir. Bir de 3. videosuna bakacağız. Videosu olacak arkadaşlar. Buna daha bakmadım tamamen. Buna da sizlerle beraber bakacağız. Hadi başlayalım. I am okay. Yani iyi miyim diye kendine soruyor kız. Do you ever wish you could just restart? Everything's gonna be okay. Don't worry about it. You're gonna be fine. I think everything's gonna be okay. What would it be like if you could just restart? You need to stop worrying so much. What if you could reboot yourself, almost like a computer? I wonder what it's like to İnsanları reboot. bilgisayar yerine Everything's koyuyor ya gonna be kız. a-okay. Is it okay to think things like this? This planet makes sense to me. Everything's perfect. Mükemmel. I'm gonna be İyi okay. olacak mıyım? The internet makes Bence sense to me. internet gayet tutarlı Everything in falan. your life is perfect. What do you have to worry about? It's okay. I think everything's gonna be Her şey fine. yoluna girecek I diyor believe kız. that everything's okay. Ne? Burnum kanadı? Burnu kanadı. Arka... Bu... Arkadaşlar bilmiyorum ne oldu fakat videoyu durdurmak zorunda kaldım. Affedersiniz her şey için burnum kanadı. İlk başıma geliyor videoda bu. Bilmiyorum tesadüf mü oldu yoksa videoyla alakalı. Arkadaşlar dünkü videoyu yüklediğimden beri Poppy'yi seni seviyorum dediğimden beri baş ağrı çekiyorum. Zaten söyledim. Dünkü videoda da geceleri uyumakta cidden zorlanıyorum.
2 gündür bayağı bir zor uyudum. Şu an biraz şey konuşuyorum. Burnumun içinde mendil var. Tam dursun diye mendil koymak zorunda kaldım. Özür diliyorum arkadaşlar. Lütfen yorum bırakmayı unutmayın. Yorumlarda bu konu üzerine ne düşündüğünüzü bana söyleyin arkadaşlar. Çünkü ben başıma büyük bir bela almış gibiyim şu an. Keşke yazmasaydım Poppy'ye diyorum. Siz de yazdıysanız bence hemen çekin. Başınıza bir haber alabilir. Merhaba. Güzel bir video böyle sonuçları sağ olun. Ben inanmadım ama fake olduğunu bilirəm. Anamdan soruştum. Anam diyor ki böyle şeyler. Ama interneti seviyorum demesi biraz bana garibə geldi. İnternet www ve wow deməkdir. O da şey 666 ondan da olur şeytan. Neyim adamın hakkında bir şey eliyor ona gösterdiler. Şimdi böyle videoların daha çok çalmasını istiyorsanız aşağıdan kanalıma like atabilirsiniz, yorum yazsanız ben sevinirim. Olasın sağ olun, salamat.